Hnub no tuaj pub ntses, ntses mas coob tshaj plaws na, ntses qus xwb no na. Nej pom ntses qus xwb na. Ntses qus xwb na, saib, coob tshaj plaws na. Ntses qus tseem na. Saib, cov no ntses qus tseem xwb, luaj xib khau, loj tshaj xib khau, luaj nkaus tau yam li ntawd na. Tus no tshaj ib lus loj tiag cov dub. Loj plaws. Cov dub dub no tshaj lus. Loj plaws. Hmoob cov ntses daj tas dub tas, ntses noj zaub xwb. Tshaj plaws na. Peb pub nej noj, nej pub peb noj me thiab na. Ntses no coob tshaj plaws. Nej tsis tau khaum noj thiab, nej tsis tau nyiaj thiab. Coob tshaj plaws na. Txhom tub, tub txhom. Coob tshaj plaws, wb rau qhov twg pawg tib lug. Laim ntws ntoos coob tiag. Ntses qus xwb. Ntses nyiag coob npaum no peb tsis qhuas li, ntses qus xwb. Tus dej no ces koj cuab pem tej yeej muaj na, saib tus noog ya ntawd ua lag lawm. Ua tom no thiaj tau noj, yog tom no na, ntses coob plaws. Nplai loj tiag. Koj a has tso rau kom coob mas koj mam li kiag rau mas koj mam li, koj muab tso koj txhais tes rau hauv mas thiaj nce los. Ob txhais tes as. Los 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 los. Ua yuv. Coob tiag na, ntshe loj tshaj plaws na. Yuav ntxiv hnab thiab. Ua koj pub koj muab w rau tom no, cov deb deb tib tom no. Coob tshaj plaws, sab twg los coob npaum li no na. W rau tid na. Coob tshaj plaws. Ntses no mas loj tshaj plaws na. Ntses qus xwb na. Ntses no ces Hmoob cov ntses puab yog cav, tej tsuas hnov tej laus hais ntses daj tav nkaus na, cov no xwb tiag. Cov no nyob tim Nplog teb ces mab daum muab txhom noj tas li. Tus ntses, tus dej khej no yom, tus dej khej no muaj cov ntses loj plaws, ntses tsis ua dig. Tus ntses kaus loj loj ntawd. Tsis muaj dab tsi suav rau nws hab tawm los ne. Coob tshaj plaws. Yuav npaum cas los yeej tsis txaus li tub. Kav liam. Txog twg tau nplai yom. Coob tiag, coob tshaj plaws. Coob txog plaws. Saib no xwb tau los, ntses no coob dhau lawm.